Nijang Karbiang long alu bitung reng thama MEC constituency alu mati dongka mukam rong sopi bordonga along non nangkileji ni phai inkorai siani ingdeng pho APHLC mahangke thegani aliralon pen ketalon ponjia phan tirika matung pen kachesik kachedang pon APHLC Rachari Asong atumpen non nangkileji arkwai chikloni phai inkorai siani ningkan pho ke chok ketalon ponjia phan tirika matung pen chisik chedang pon bom tanglo Labang solong perangke atumpen kahumri damahu tirika matumpen nang kethandun ke All Party Hills Leaders Conference Rachari Asong amahang pathek det pen ingdeng phoke chok mate ningkan phoke chok pammi ani katalon ponjia phansi nilitum chisik chedang pon bomlo Laben labang so ni bang suri thongkep amulu kache tong ponjia phan district ke thom Karbiang Long West Karbiang Long lapen di mahasau ara datum sitame bang so ni nang kache tong dun ejia phan sitame tirikam atumpen kacho phapona lamthi pherangke thingno longpen nang pachini dun Tasi nili Karbiang Long West East Karbi Selang Dora tatum phang chodingri la hello nili tum non la dak tisik chadang ikbomlo la sin non ke wangji tarik koraisi arni ke la Karbi Selang Dora tatum an setame la dak nang chetu nang cerab dun pan aliracham nang pidungjia phansi nili tum dak tirikamahin pen chodingri pollo All Party Hills Leaders Conference ningkan phoke chogani ketalon ponjia long kumat maratuma phansi aluhiaman pen kacho phapon ma tirikam atumpen nangke pachini dun thwalam the nonelitum arjupon thusinang batai phoke pleng mate ke chok arni phansi nitum non sikdang bomlo lapen ke east west lapen ke dimahasau lan ke nang chitong dum petpo lapen ke state kaprek ke Mizoram lapen ke Tripura lapen ke Meghalaya lapen ke la state ko ama north east arlo ke do anbang ke nakachitong dun edja phansing litumalong bertanang palitang Dongka mukam pen wiki be Karbiang Long live